Good morning to all of you. Selamat pagi Bapak Ibu semua. It is good to be here. Senang sekali berada di tempat ini. This is not my first time to this church. Ini bukan pertama kalinya saya berada di gereja ini. Quite a lot of years ago, Beberapa tahun yang lalu, if you remember Pastor Hans Wisang, kalau Bapak Ibu ingat Pastor Yeah. Hans Wisang, while I was working with Scripture Union, he connected me with this church. ketika saya masih bekerja di Scripture Union, dia memperkenalkan saya ke gereja ini. Yeah. I study architecture in the university. Saya mempelajari arsitektur di kampus universitas. And then I work in what we call JKR, Jabatan Kerja Raya, Public Works Department in my country. Lalu saya bekerja di perusahaan JKA, satu perusahaan publik. Then at age 30 years old, I left that job and I went into full-time ministry. Dan ketika saya umur 30 tahun, saya meninggalkan pekerjaan itu dan sepenuh waktu melayani. So I'm 62 years old this year. Saat ini saya berusia 62 tahun. Yeah. I'm glad to stand beside a young man. Saya senang berdiri di sebelah anak muda. Praise the Lord. And out of that 30 plus ministry years, Dan setelah 30 tahun lebih saya melayani, about 20 was spent in Scripture Union. 20 tahun lebih saya melayani di Scripture Union. And today we are doing this particular session on quiet time. Dan pagi ini kita akan membahas secara spesifik tentang saat teduh. Yeah, which is part of leadership, I believe. Yang merupakan bagian penting dari kepemimpinan, saya percaya. Yeah, what is quiet time, or what is devotion, or what is time alone with God? Apa itu saat teduh atau apa itu renungan pribadi atau waktu pribadi dengan Tuhan? I think it is a regular and meaningful interaction between me and God. Menurut saya saat teduh adalah satu waktu interaksi antara saya pribadi dan Tuhan secara berkala dan mendalam. And there are two important things that we do in this time of interaction. Dan ada dua aspek yang penting sekali dalam interaksi ini, Prayer and the Word of God. yaitu doa dan firman Tuhan. I just want to pick up one important word from this definition. Saya akan mengambil satu kata penting dari definisi ini. Other things we will touch on along the way. Sisanya akan kita sentuh sambil berjalan. Yeah, the important word I want to raise up is the word regular. Satu kata yang pengen saya tekankan adalah kata berkala. Yeah, regular is a very interesting word. Kata berkala adalah kata yang sangat menarik. So if I say I go back to my hometown regularly, Jadi kalau saya katakan saya pulang kampung secara berkala, yeah, it could be every year one time. itu bisa artinya setahun sekali, Or it could be every year 2 times. bisa juga berarti setahun 2 kali. Yeah, so I go back to my hometown regularly and I go back twice a year. Jadi saya mengatakan saya berkala pulang kampung tapi cuma setahun 2 kali sebenarnya. So someone may say, I do my quiet time regularly. Jadi kalau ada yang bilang saya rutin berkala bersaat teduh, And I ask that person, how regular? maka saya tanya seberapa rutin atau seberapa berkala engkau saat teduh? Every month I do 1 time. Setiap bulan saya sekali saat teduh. I never miss. Saya nggak pernah lewat sama sekali. So 12 months I do 12 times a year. Maka 12 bulan saya saat teduh cuma 12 kali setahun. That's why I want to talk about this word regular. Makanya saya pengen menekankan kata berkala atau rutin. So what is regular quiet time? Apa itu saat teduh yang berkala atau rutin? Some people think every day we must do. Beberapa orang berpikir rutin itu adalah setiap hari saya harus bersaat teduh. My personal opinion, Pendapat pribadi saya, yes, every day we should do. ya setiap hari kita harus bersaat teduh. Some people say, well, 3 or 4 times a week is good enough. Beberapa orang berkata ya paling nggak 3 sampai 4 kali seminggu aja udah cukup bagus. Let the Lord speak to you on that. Biarkan Tuhan yang berbicara kepada saudara di bidang itu. What is the outcome that we want from quiet time? Apa hasil yang sebenarnya kita inginkan dari bersaat teduh? A consistent quiet time should help us build a growing relationship with God. Saat teduh yang konsisten harusnya menghasilkan hubungan yang bertumbuh antara kita dengan Tuhan. Growing. Bertumbuh. We will never stop growing knowing the Lord. Kita nggak pernah bisa cukup atau berhenti bertumbuh dalam mengenal Tuhan kita. The infinite God is so big that a lifetime on earth is not enough to know Him. Karena Tuhan yang
tidak terbatas begitu besar sehingga seumur hidup pun gak cukup untuk kita mengenal dia. So this growing relationship with God continues when we go away from earth to a new address. Bahkan hubungan yang bertumbuh dalam mengenal Tuhan akan terus berlanjut sekalipun kita sudah meninggalkan dunia dan berjumpa dengan Tuhan. And because God is infinite, Dan karena Tuhan itu tidak terbatas, the infinity of time in heaven still is not enough to know God. karena Tuhan tidak terbatas, bahkan waktu yang tidak terbatas pun di dalam kekekalan juga tidak cukup untuk kita bisa mengenal Tuhan So seutuhnya. that is the growing relationship that we need. Itulah hubungan yang bertumbuh yang sebenarnya kita perlukan. And that growing relationship expresses itself in one or two things. Dan hubungan yang bertumbuh itu diekspresikan palingnya dalam satu atau dua hal. In obedience, in loving submission to God. Dalam ketaatan, dalam ketaklukan karena kasih di hadapan Tuhan. And also effective service. Dan dalam pelayanan kita yang efektif. Yeah, doing something that contribute to kingdom agenda. Melakukan sesuatu yang berkontribusi terhadap agenda kerajaan sorga. Let's move on. Ayo kita lanjut. Quiet times works quietly. Saat teduh itu bekerja dengan diam-diam. I don't mean we fall asleep during quiet time. Bukan artinya kita tertidur saat lagi bersaat teduh. So if I do my quiet time today and I do it for the next few days, I do not immediately become very strong. Artinya diam-diam itu artinya kalau kita saat teduh hari ini atau beberapa hari ke depan kita saat teduh itu nggak mendadak membuat kita kuat secara kerohanian. How many of us go to gym? Berapa banyak dari kita yang ke gym untuk fitness? Nobody? Gak Only ada. one. Oh, ada satu. I'm quite sure. Wow. I'm quite sure more than that. Maybe you are shy to lift up your hand. Saya yakin banyak sebenarnya yang ke gym, cuman malu-malu aja angkat tangan. So if I go to gym today Jadi kalau hari ini saya berangkat ke gym, and 2 more days and 3 more days later, dan 2-3 hari ke depan tetap berangkat ke gym, does it make me Arnold Schwarzenegger immediately? apakah itu mendadak membuat saya menjadi secara fisik menjadi kuat dan hebat? No, right? Enggak, bukan. Yeah, so quiet time works quietly in this sense. Our muscle builds up slowly. Doesn't mean today I go to gym, tomorrow I go to gym, the next few days I go to gym, immediately my muscles will be very big. It doesn't mean that. Inilah yang dimaksud saat teduh bekerja secara diam-diam. Itu bukan berarti 1, 2, 3 hari kita saat teduh langsung mendadak membuat kita kuat seperti kita nge-gym 2-3 hari. Yeah. Quiet times works quietly. If I skip my quiet time today and I forgot to do the next few days, does it mean that immediately I will die spiritually? Does it mean that? Saat teduh bekerja diam-diam artinya kalaupun saya kelewatan saat teduh hari ini atau 2-3 hari ke depan kelewatan bolong saat teduhnya, tidak mendadak membuat saya secara kerohanian langsung lemah. No, we won't die immediately. Kita nggak akan langsung mati secara kerohanian. Because quiet time works quietly. If I have big muscle and I don't go for gym for 2-3 days, does it mean my muscle will shrink next week? No. Ibaratnya seperti kita udah punya otot karena rajin nge-gym, 2-3 hari bolong nge-gym nggak membuat otot kita tiba-tiba hilang. So the effect of quiet time, the positive effect of quiet time can only be seen in the long term. Jadi sebenarnya efek positif dari bersaat teduh hanya bisa dirasakan dalam jangka panjang. And the absence of quiet time, meaning I forget to do it, it can only be apparent, it can only affect us often when we discover it is too late. Dan akibat dari saat teduh yang bolong-bolong baru akan terasa ketika kita ngerasa sudah terlambat. It's almost like eating pills for cholesterol control. Itu seperti makan untuk kontrol kolesterol, makan obat untuk kolesterol. Yeah. If I miss one cholesterol pill, will I die the next day? No. Kalau saya bolong 1 hari aja nggak lupa makan obat kolesterol, apakah besok saya langsung mati serangan jantung? Enggak. Yeah. If I eat bak kut teh, Kalau saya makan bakute,
If I eat bak kut teh today and tomorrow and the next few days, will I die of heart attack immediately? No. Kalau saya makan bakut teh hari ini, besok 3 hari berturut-turut, apakah mendadak saya serangan jantung? Enggak. But if you eat babi guling, maybe. Tapi kalau tiap hari babi guling mungkin serangan jantung. No, I'm joking. Hanya bercanda ya Bapak Ibu ya. Yeah, but you understand what I'm talking Tapi about, Bapak Ibu right? mengerti kan konsep yang ingin saya sampaikan? It's something fundamental, something at the foundational level, which is very, very important. Kalau satu hal yang bersifat fundamental, mendasar, itu artinya sangat-sangat penting.